Aso lua sifuru lua ne November lua o lua lua o tau mai fo I le tau Afiafi ngā luenga ma fe au matiute o le tātou tunu Paul Kalame o le Suluaulama au nanga le EFKS TV fa au pea ia mo lau mai mo fa fonga EFKS TV television lo wainga ia male au nanga ma le tātou Paul Kalame o le Suluaulama fa malo atu I tiute ma fe au fe ngai ma le tātou tunu le nei aso I so se tafa o le tātou tunu nei ia fa pea fo ia tunu e mamau au mau mati na e nisi o tātou tamawhanau fa malo atu le tātou Paul Kalame o le Suluaulama I fe au matiute sa whea ngai ma le tātou tunu malo lava le ngā lulue malo ono sai I tiute ese mai lava I le ekalesia o le malo o le tu malo le nuu ia maainga malo lava ia I tātou maua le amanoa ngā lulue ai le yaso I la tau sa ngā lulue fafo tau ma le lare ne yaso sui mai fo I winga le tau le aise pa aolo le peo na nafi e whai mau po uli au le ne yaso ia o matua susulu malo si le la ia manatu fo I walangona le vela sia le ne yaso I fi au mga luenga e manatu tātou Paul Kalame manuia mea umai le lofa ma le anga le leo le atua le fo ua tātou tau mai ai manuia I le whai unga le nei aso aso lua le nei, aso lua se fulu ma le lua o November, lua o lua wha malo le folau, wha malo le malanga I seo tātou atunuu. Le whenga I pēr I tiute wha wau ma ngā luenga. Ma tāwha I oi, ma whitai tunga I se ese. Tofi ai le tua le soifua ma lo tātou wola. Ma lo whaftai I seo tātou atunuu. Fa maloi lango au tu le tātou Paul Kalame o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa o le tātou fale o loa le SOS ia fa apea le tātou papa Instant Koko Samoa o lo tu mai pea le tau au ia so ani mai le o nanga e ala le lango ina o le Paul Kalame le nei o le Suluaulama o mawhai e pea o na tu ina atu mo lau mai moa fa fonga I le Afiafi ma le Afiafi I le tu lai lima ia alfa malo ma le talo atu I lau tinga aina, ma lau olo ia, ma lau whitai tunga, I so se whi au ma so se tiute, whia ngai ei tātou le nei aso wae. Usa pe whai mai ngā lua tono le ofisa, ia te tala noa pe le maua le te maaleo le kālesia, e ta ilo fo I le lava, le tangata e whai ngā luenga le la, I fafo. Ia male le lava, le tangata e tinga aina le mawhau, a lai nofo I tono le ofisa. A tinga aina le mawhau ia wae eva a tole tino. I le sel mau le tamale kalesia ia po fena nga lue nei aso e manatu e uia le eva vi ia le lofa o le atua tau manuia tātou whi au mga lue ngau le nei aso. Manatu la to mua le tātou wha malo le nei Afiafi I se tātou toi tepa I se vaai I le tai au nei sini au se tālia I le malai va lele ina ua tau nu wane le tātou toa Samoa o nisi o le tātou au a taunu wane ia nisi tama e taa alo I o ile la wha I tuo le larolangi e le I taunu mai le malanga lea ia au le toa tele lava o le au tātou tama taa alo ia wha apea le au ofisa ia o le na taunu mai le malanga lea na le la pea ma le tau le ono po le tea o le ono na taunu ua isini manatu la fa emo atu le ata le o se vainga le taunu mai ale tātou au le to Samoa ia fa tasi fo I malitali Italia tangata o si o tātou atunu au mau manonofo I sini au si Italia ia manai a ai lata ane momoli le anga fa aftai tele I le fa anga tama malita alonga sa fenga iai ta milsanga o le lalolangi le ipo lalolangi sa fenga iai ia ele o te liu mai tali fo I le tātou atunu ia ma eu fo ia le taunu mai ia ma le whaatali atu sila ia il vaenga lea a mai ia ona toi wha wau pe leo le tātou Paul Kalame Hello. What? Just quickly jump on the line. Just quickly jump on the line. Hey, what's up, everyone? Mad love to everyone for turning up.
quickly say something to the live. Hey, how is it? Good to be home. So there you go, Samoa. They're here. The boys are here. Freda, just quickly say what's up to the live. Yo, what up, guys? We're back home. Let's go. Awesome. Ruby, just quickly say something to the livers. Hey, thanks for your support, man. We heard you guys all the way in England. Lopaku. So what's up to the live? Come on, Uganda. Thank you for you guys' support. Appreciate that. Okay, Massive. Boys, say what's up to the live. Hey, up to you, love. Up to you, Sauce. Thanks for the support. Appreciate Everyone's it. watching Samoa everywhere. 100%. Culture's different out here. Yeah, that's it. Say what up to the live. Up to everybody. Thanks for coming out. Showing mad love. Let's go. I'm trying to get all of them. Say hello to the live. Hey, guys. Let's go, Melly! Hey.
soon. All right, let's go. Let me get it. We're here for fun, man. Ia se vainga le nā il taunu mai al tātou tō Samoa, i le tāi au na le la, i sini Ausitalia, ia tātou tamawhanau na whai masui al tātou atunu, i tau awe le tātou fua, i le ipo le lalolangi o laka piliki, ia peo na iai, tūlanga lua i le lalolangi le laka piliki, ina ua malolo i tālonga ma Ausitalia sa ilingo le Sampini, taunu mai ia ma eu foi, le whaatali atu a seo tātou atunu, whamalo na tātou tangata ma tātou tamawhanau au mau i sini Ausitalia, ia maa aila tāne, ia sa au tō waa i le afui, i le malaiwa alele, tali le taunu mai o le tātou au, malolo tō nuu, malolo tō atu nuu, ia whai masui o mātou ia matamata atu, ia whawhiloa i le tātou au, ina ua taunu mai, ia whaatalo whātu i sia uole o te patua nai leo te mawari tala. Ia whai mai na fo ina whailanga langa whailo fo ile ala i le kāre kōlu e usun ma lewa alele. Ia e ua moe ala mai, ia ua te aleiva, ona ua le tau le tolu AM o le kai au. Ia ua tau le tolu PM le Afiafi ia talo whai. Ia ua le pole, ia ua le pole lau sunga, tepa ia ono sai e toi seki le ta alam pe a toi fai le si pulalo langi il tau sanga le la sau e te vave o e whaangiangi a il ta fu ai o le malawa lele pe a toi tari uma il tatou au ia e ta pena le ta fu ana ina le fale fa tu le tu langa e fitau i le ia pasi mai tama tilo atu ia na yangiangi il ta fu ai o le pole pe a fa pe o misil te tangi ale wati
ia le rol malava lele ia se vainga ngal tatou faatalinga o le tatou au i le tae au ana le la pe ona iai o le asfal nei o le faapoponga le tatou polokalame le faamalostino le ola ia o le auaunaga galue vavaalua le tatou fakasa tv ma le polokalame nei Suluaulama ma le fioga toleafoa ma le tatou falekoleni o le Hims Fitness Center i vaivasetai ae lagolago i ai ia le vaega le HIV AIDS o le vaega le kanesa ma le vaega a le fatafata vaivai o tagaluega o le soifua malōlōina faalau iloa le tāua o le taumafa paleni ma le taumafa tatau ia ma le faamalostino le ola se faapoponga lenei o le tatou polokalame. Uso, you all right? Is there something happened? You wanna talk about it? Yes, if it's alright with you. What happened? I think I'm sick. I'm not feeling well. You want to go see a doctor or nurse? I think so. Okay, let's go. Okay. Understand and support each other by talking openly about these diseases. Nothing is impossible if we give each other support to talk about it, getting your tests done, and allow appropriate treatment if you are positive. Do it for ourselves. We can be safe from sexually transmitted infections together. All we need to do is to Talk it, test it, and treat it. It's as easy as 1, 2, 3. Exercise is life. Famalostino oleola. Mai famalostingo e mo lava o nga whabebela ro kingo. A kau e kei la whailo exercise o mafangfanga i po rusi mo ko ia. E so ongo ro kingo ia lela la amaka i pulea o e peke skip. Ia lela amaka ka exercise ro ka o skip. Sau le pongisa, o ka amai le fili o le li o nga whainga ka o kongu mga seu a o au, o menga le mawhai e o a au o mea fōle pope a ka whao o tangu oi wau a mea mai lo kingo sipala pa ai wale mangingo e mongu suiki a tolo lau tivi a ki le vilo waka na tai a pa ofu Poco leo se ka skora so 20 seconds 90 seconds Wale dela ia Dela sau i go wale o le famalostingo e pewa o fomo fale e mo mol fa vai ro ingol fa vai o vai o vai lo vai aso solo mga pale la ka ko e fai ka ko vai o mo vai e ko i a pale i le yo vai man lo show square ya pa ti le ro ki ku le lunga e kai ko wa se ke fai as do o meio a lim on fit ado iva sfuro ya como foi lá é 30 seconds que malo lo manga ya coer foi o liseu check Babela pupulang e fai lo ko kasi o ke le ma ila gale Pai malo lo vai la ka pe ko le lo manga va pasu se con te ki lo manga Pai lo se ki murmur o fa vai a le ki ngor na ko vai as do a lim on fit jar in school Ja, so el wala kiki hoy fa lusi. Ja, mai dole. Sa lang mo.
Ya alokin as. Go. Go. Ha. Lima. Ya. Koma. Suluaulama. Ko dua seke fai. As. Lu. Lu. Ha. Lima. Go. Fit. Lima. Sport. Fua lo fa longo o ki ga vai e fa lima ai a wors foot. Ya la seki. As. O luma la vai man ko luma vai ai le fai ku le la fai ku vai. Pe pe la pai le ya ku le peko o vai. Se no la tas. Lu. Lu. Ma. Lima ya. Onga. Ratio by Lord. Please stand. 30 seconds. No seki mulmuli. As. Dua. Dol. Baha. Lima. No. Aulo lang ay mga. Ya, ngayon funo le fa pe pule lo kua. At lo kua. As. Dua. Dol. Baha. Lima ya koma. Si fa Suluaulama ya cuidado as lua dol pa lima ya koma ya cuidado as lua dol pa lima ya okay mo fo mai lunga malolo stretch your way ko mai vai lunga stretch it 10 seconds to the floor in the drive. My head is aching. Exercise is life. Famalustino. Exercise is life. Famalustino oleola. Ya, o se tātou whamalustino nā le so ngol tātou pulkalame o whamalustino leola. Tā ua le whamalustino, tā ua au le misi. E misi loa ia whatutum tā fui tātou whamalustino o le vaenga o le tātou soifua ma leola pulkalame ngā lulu ai tātou whalikoleni i le HIMS Fitness Center i vai vastai ma le whiwa telefoa. Whape foi le vaenga le HIV/AIDS, vaenga le kanesa. Ma le vaenga le whatawhata vai mitanga luenga le soifua maloloina ma laua la tau TV lua whamalosia le whamalositino ma le tau mawhatatau. Whamalositino leola, le tau mawha pāleni, tau sia o lo tino pāleni, tino momosi soifua umi. Whamalositino leola, ia awari nei vai tau whiangai tātou ma le tele whamai. La toi fo iatu le tātou whisa au tō, tātou whaafiafianga ia whaawawai pele o tātou pulkalame. Time
Ea toi tali mai le tātou porokalame o nei whawhiwhianga lava, whanofo malo e fwile nei Afiafi, le mapu mai ai au mga luenga malo le ngā lulue. Wha malo le kālesia, au mga luenga masani, ta mao le kālesia, whaletua, ea o sunga I whawhiangai ngai so whatawhaitaulanga mo la tau whaletua, whaululunga e kālesia ese, au whai ngā luenga, ea malo le ngā lulue le nei aso. Wha malo le malo mo tiu te whaatino, mo tiu te whaawau, Tapuaiga le ao le malo ma le suiama ma siofo fono ao faitula fono palemia sui palemia fong fetalai sui fong fetalai minister kapeneta ia mafai pule uma le fono uso le atunu fono ao faitula fono le malo Samoa faulunga mtanga luenga ia mau fai nga luenga umo yai tanga luenga tumooti pisinisi ia maso se company fa malo atu titu fai vai tau al tatu tunu le yaso fa malo ina utatu te mama tutua ma la tu Tapuaiga malo lava te mama tina le ngalo to malo ina fa nau ma nei matua le auto tua ainga ma le auto tua vai ia fa malo atu tatu por kalame o le Suluaulama fe ngai ma tiute ia mutino ele asa ia fa longona ese ia au tatu mapu mai la Afiafi manatu ia wat tawon tatu mapuane e ave viinga mal faftai le tua ona olona lofa tutuli loa ua mafai ai foi ona tatou aulia mai tau fai unga fe au mga loenga o le ne yaso foi lava le viinga ia teia ia tatou to manga foi I langona ese o le ne yaso ia tatou mapu ia au tatou tua e maua el tatou mafanafana ma le tatou to file mu leo tapena mai tatou Tapuaiga Afiafi o le nei aso o le tātou tofi o le sunga ia le tupu matautia o le sunga I le whawhengainga ma le whakasa lo I matau a paula o le tātou pūlenga I a pia I sasae lo ia le tātou whainga lotu le nei Afiafi ia au le mana o le atua e alo ma le mana le upu fola e ala mailana au auna ia whapea foi o na mōli o tātou wha moe se fe au ia ole a taulongolongo mai mo I tātou mai mo mai nei whawhiawhianga tupulanga talavou nei vivinga o le atua tā penati le pea o tātou whamoe ia uala tātou Tapuaiga o nei tūla Afiafi a mai a ia whaawau pele o tātou purkalame o le Suluaulama
o le tātou tāpo i atu i le atua. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola whāwawau. Si o tātou te tālo mo le ngang pa ia. Le atua whāwawau e. E lei lava se mea mātou te mawhaia e a whaia au noa malau fia. Ma futa mai alo o nganga pa ia, a mātou iai le tāpua inga Afiafi e loa tunu. Wha pa ia mai i mātou, ina ia, pa ia lava le nei sā uninga mātou te whai. A iai umea uma, le whasilisili ina o lovi inga. E ala lava le suafo i Jesu ke wiso. Amen. O lea tātou pese i le pese o sā unia. Feitauina o le fianga pa ia le atua. Tus filfilia mo le ne Afiafi. Tusi ngā luenga le wa apostolo lona mta upo iwa. A le foi upo se fulu e whangata i le sfulu iwa o te feitauina. Whaafonga ia fianga pa ia le ali. Sa e tamaseko le tasiso o anania le ingoa wa fetalai mai fo ile ali ia te ia le whaalinga. Ana ni iae, wa tali atu o ia, le ali ie o au le ne. Ana fetalai mai leo le ali ia te ia. Ina atu ia ilunga. Ina alu i le ala o lona ingoa sa. Nā sa ili li tangata i le whale o Utah o saulo le ingoa. O le taso. A wāwha auta mai o loo te talo ia. Wana iloa atu fo i le whaalinga le tangata o anania le ingoa. O loo ulu whale atu ma whae e lona lima i ona lunga. Na ia toe wa ai o ia.
Tali atu lea o Anania lea li i. Wa au whaalongo I tangata e toa tele I le nā tangata I mea leanga e tele ua na whaia I au tangata pa ia I Yerusalem. E ana fo I le pule mai le awosi taulanga sili e fusi umalawa I e wawala au I lo suwafa I ine. A ua whetala I mai le li I a te ia I na alu ia. A wā o le ipu lava o ia ua fili a mau e momoli lo ungoa I lumonu u ese matupu male whanaunga a Israel. A wā o te whailo atu I a te ia mea tele e tusa ona ti ngā ai o ia ona o lo ungoa. Na alu lea o Anania ua ulu atu I le whale ua na whae atu fo'i ona 5 I lunga I a te ia. Ua whape atu lo u soe Saulo. Ua awina mai au e le alii o Yesu sa whaali I a te oe I le alana e sawai na ia e toe vaai ma ia whaatumuina oe I le ngang pa I ona pa ulo lea o mea na iona mata peise e I niuna ona toe vaai lo lea o ia o tu foi I lunga ma ua pa patisoina ua ai ona ma losia I lea o ia ia whaamanuia lea tua I lo tātou whaitau ma whaalongo I lana tuspa ia. A ia tū maupea I a te ia le vi inga e whaavavau. Amen. O le launga I le suafa ma malu o le atua le tamaa. Le alo, ma le ngang pa I. Amen. O maua le matua o le launga I le tusi sa whaitauina. Ngā luenga lona mta au kwei a lona foi upu e 15 o te toe whaitauina. A ua whetala I mai le ali I a te ia, I nā alu ia, a wā o le ipu lava o ia ua fili a maa, e momoli lo ungoa I lumo onu u ese, matupu ma le whanaunga a Israel. O le autua maa whauwhaunga mō le Tapuaiga I le nei Afiafi. O le alofa e mā ngalo ai mea uma. O le alofa e mā ngalo ai mea uma. E le tio se isi I langona ua wholasia e Anania I le atua. O ta ua ai le amio sa ua a le nei tangata o Saulo I le au kewisiano o le uruai e kālesia. O le tangata sa whai masasa I le au apostolo mana I tangata whātua I Yerusalema. Masalo o matua ofo Anania, pe whape whea o na tuli ia e le alii, e sa ili le nei tangata leanga. E le ngata ina sa ili, a ia wha e o na 5 I lunga I a te ia. Ia malolo ai, matoe wa ai o na mata sa wha ta waso ina. Aoi I nei wa susulu malama mai ai le mata ngō fie o le alofa wha le atua. Wha atusa I le alofa tau fuafua o le tangata. Ua pupula le tau waso o Saulo. A ua pupula I foi ma le tau waso whaale I longa o Anania. O le atua ua sa ili mai ma whaaola I le Saulo na le ilo. A ua maua ai ma le iloa whaale I longa a Anania. O le alofa e le ai ni ona whaatulanganga. A ua o le alofa tu noa ato ato. A o le whawhangu lea le tala le lei, mō tātou le nei Afiafi. O le nātura o le tangata Samoa e fua le māualunga o le alofa, I le vaai ma le mātau, I le amio ma winga. A whaale e tonu le alo mai, e mauti noa foi, ua au ngatā, ma whaatūtū ngatā, le alofa atu I ai. A le lei foi ni winga, mani a mio e whaari mai, e le tau a nau ina foi le alofa e whai atu I ai. Peisa I e whape nā le nātura o le alofa whaale tangata e ta tau lava ona I ai se māfua anga tāle whea ngai e whaava e ai langona ma whaalongona e osi ai le māfutanga. A anga le anga mai wau I ai le tua ai a anga le mai o na alo atu foi le ia. O le alofa e whaatau alofa e whesui ai e iai le pāleni e fua I ai. Ka ua o ina Anania ma tātou uma e le atua e leo lona finangalo le nā mō I tātou. O
O le nau ta inga o le atua mo lana whanau. Ia feo siai mafutanga i le alofa e moni ma ato atoa. O le alofa e le tau sufia pe tau whaalalanu ina fo. Iei tei me tofo ina ai tātou e langona le fia o no mea e mōri mauina e la tātou wa ai. I te tonu o mafutanga whaale a inga, o mafutanga whaale urunga li. Le vā o mātua ma whanau, le vā o matai ma o lātou au a inga. E whapea fo i mafutanga i te tonu o le whale whainga aruenga. O whainga nuu, e o lawa fo i mafutanga whaale kāle sia. O le wha losi a le tala le lei, ia manu ma lo le alofa nau. Le alofa ato atoa. Le alofa wha ma ngalo wha le atua i o tātou wha moe moe. O na whai leo i tātou ma ao wha aola o le atua. E wha pupula ni mata ua wha tau asoina. E watu ai fo i le mawhana whana i le ua tau wau ina mou atu le wha moe moe. E ui na tātou o ngā salapea i le atua. Ka alona lava alofa nau wa i e sa ili mai ai ia i tātou o tangata le ilolo. O whaalia tino lea alofa i le soifua ke riso na wha mauina mō i tātou i lunga o le sātou. Ina ia mamā ngalo i tātou o ngasala. Tu mau le atua le vi inga nei se i o i le whaavavau. Amen. Tio tātou whaamau lalo i le atua i le tatalo. Tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tolu taspa i iai, le tamā le alo, ma le ngā sa. Toi fo i mailo o tunu i o luma i le Tapuaiga i le nei Afiafi. Si o mātou avatu le whaafitai ma le vi iu. Sulai na ai lo alofa, ma lo uanga le lei mo i mātou. Wa e manuia whaiva o lo o tunu, sa ta ape atu iai le nei aso. E ana ia mātou whanau ia onga, ma le whaamuli, ma le Tapuaiga te talo, ale au mātutua, ma e ua whaia le whatu a inga tausi. Whaafitai tele le atua i lo alofa, ma lo whaamaoni. Ma lo i lau puipuinga, ma lo leo leonga mo i mātou. Meise o lau tau singa i so o seala, o lau tamau a inga sa saa mai mo i mātou. Whaafitai le ola ma le mālosi whaafouina. Meise fo i o lau tau to olua ino i mātou, i ala mātou whi au. Ma whaiva ese ua e tofi i mātou. E ngā lulu e ai. Whaafitai lo soani ina i o mātou te itai, mā lātou whai unga whai. Meise fo i le mālo, maona matanga ruenga ese. Meise lava o matanga ruenga o lo whea ngai, ma le puipuinga ma le saunga le mū lau tele o lo tunu. Whaafitai tele i lau tuspa ia, o mātou loa ai lo whina ngalu. Whaafitai ono lo nganga pa ia, o lo mātou soani sili. Sili pele lo tu whaafitai, ono le whaaratanga, saunia lo o le pele o Yesu Kiriso. Ma ngalo ai i mātou o tangata angasara. Panga lele ie, le ato atoa, ma le whaamaoni o lawa fio, a wale tusa lava ma o mātou tangata angasara. O mātou tau tino i o luma tama. Mātou lava o ni tangata, se ma le ato atoa. Tele mea o mātou whaia o le tusa ma lau silifanga. O mātou whaamau lalo i o luma i le talo i le nei Afiafi. Ia lofa ma whaamangalo i mātou. Whaamangalo lo o tunu o Samoa. Whaamangalo lau whanau umai le lalolanga. Whaamamaina i mātou. Ni toto Yesu Kiriso lo o le pele to atasi. Na whaamalingi i lunga o le sātau mo i mātou o tangata ngasala. O mātou ai oi ta mā, tu ina atu i lau fio lau whanau pua ngā tia i so se tafa o Samoa ma le lalolanga. Ia iai, o ao, file mu, pa i atu lo mā whanawhana mo i lātou. Sao ni e lau fio ni ala tāla whea ngai, e o atu wai le la veai, i lau whanau pua ngā tia. Wha maise lo o nganga i e umalawa o maua le lo te whaavau vau, ono o le malanga le oti. Wha manuia i lo o tunu o Samoa. Manuia nei o mātou te itai. Soani lau fio i a lātou whai unga whai. Wha manuia le mālo mo na mtanga luenga ese.
Me se lava I lātou o whea ngai, ma le pui puinga, ma le saonga le mūlau tele o lo tunu. O mātou te talo le li I, mo whaava la pototonga tū ma oti, kampani ma I lātou umalo o tofu sao a wale anti nae, ma le tamau a inga o Samoa, ia iai lau whaamanuia. Whaamanuia le si o manga o le nei tunu. Whaatamau a inga ina pēla ua fio, tua iai le soifua o lau whanau. Leo mai la ua fio ia Samoa le li I, a wanga atu I le whaai ungo le ni tau sama, pui puia I mātou. Wai whaalawe lawe whaale nātu, ma le tele o whaafita uli ma whaama, ia a fia ai le soifua o lau whanau. Whaamanuia I a inga uma lava o Samoa, o ati nae ma me uma lo tau mawhai ia, ia whaatamau a inga ina I le mana o lau fia. O le taape ai o whanau o Samoa, I so se tafa o le larolangi, mātou te tatalo. Ia iai lau whaamanuia, ma lau leo leonga mo I lātou uma. Manuia ngā ruenga I ka le sia ke isiano I Samoa nei, ma so se antunu, sanga whaamausali na pēle mā lola o fio I le larolangi, e ala I ngā ruenga lau I ka le sia. Nisi o mātou tatalo le li I, whaatasi ai ma le tele o tatalo I o mātou loto, ia whaia pēlo o fina ngalo. E ala lawa I le suafo I Jesu ke riso lo mātou alii, o lo mātou whaaoro. Ia tū mau mai o mātou lunga, malunga o lau whanau umai le larolangi. Le manuia, le fi le mū ma le lofa tū no la wa fio le antua le tamā le alo ma le ngangpa ia. Le I o I le whaavavau lava. Amen.
Ia manatu wa fofonga le langi le tātou taulanga osi. Ia ua whanonga maua fo isi o tātou tunu. Ia ala i le upu fola. Ia ua tō matau ai tātou e ala i le tātou whainga lotu le nea Afiafi. Whale o pele langa whae teitele le sunga le whawhengainga, le sunga le tupu matautia. Ia male e whakasa lo i matau a paula. Mo le tātou whainga lotu le nea Afiafi manatu lava. Ia le wata pena lava whawhini toanga. Ia le tāpenanga o le tātou Tapuaiga o le nea Afiafi. Whawhitai talo. Mahalo fo i mo le whiau le talilei. Ia ua taulongo ina aile au whaatuatua. Se tātou utunuu. Ia whapea fo i mātunu e mamau. Whafo i pele mau e tele whaaleanganga i lau sunga i le whawhengainga. Le ngata i lea o le soifua maloloina le ili tino. Mawhauwhau. Ia walawa le tautuaina o le ngālue ngā le atua. Whamunua fo i le atua le Tapuaiga le whalitua. Ma le nofo alo ma le ainga. Ia wale langolango i pea i le tautuaina o le kalesia ma le ainga lotu. Whamalo mo le tātou whainga lotu o le neivaenga o le Afiafi. Ia whamalo fo i le Tapuaiga. Ia ale kalesia e whakasa i loi mata o paula nunawa o te tele se o la vainai whanau whamalo atu. Lau whainga luenga whiunga te akono loa le kalesia mata whale te itasi manai whanau whamalo mo le tātou Tapuaiga o le nea Afiafi. Whamalo i le au whaipese le au asafo, ia mo ofisa o le au whaipese mo vivi inga o le atua. Ia whape fo i Tapuaiga le sunga le to ina mal whaletua. Ia ma lau whainga luenga sunga i whawhengai ma whaletua. I falesa ma nofo ai ngā lotu i tātou pūlenga pia sae o leo lo ngā wham tātou whai ngā lotu le neiva yaso ma lo lavo tātou whaafiafianga ia whaawau ai pia leo tātou porkalame.
tanga mo tu sia e hina e whaano ano na wihinga tua mātua ai hinga whaangalo mo pelehina tō whaina ia e te wina e upu mori ia tasia kola o ua tusia ile tusi paia ia te mauri whautuanga ia tumu i roanganga mawea ia matapasa i roto mawhai tawasa tō whaina ia e te wina e upu mori ia tasia ola ahua tusia i le tusi paia malanga tuia i le ea o i te angalofa a pefea alofa anga wamomolia mai le maatulua ua e mesia tō whaina ia e te wina me upu mori ia tasia ola o ua tusia i le tusi paia whaanga vai matete a o au o tonu mai pea e leo leo i ha te oe whataunu le wha moe moe tō whaina ia e te wina le upu mori ia tasia ola a ua tusia i le tusi paia te toe fo i mai i se aso pe autu sai lo ka whina ngahalo pe loa i ai fia fia ua taunu male manuia tō whaina ia e te wina me upu mori ia tasia ala a ua tusia i le tusi paia ala a ua tusia i le
This next song, Whānau Lo Loto, is a crowd favorite, so we hope you guys enjoy. Ia toi tali mai tatou por kalame ia nai fasisilanga na manai fasiralonga ia wa fonga ina mo lo si le fia
ia lai le tātou polokalame o le Suluaulama, e nei foi vaenga o le Afiafi. Whasolongo le tātou polokalame, i le nei foi pō o le tāo le fitu, ia o lau Samoa taulongolongo, ia nai tala ua maua e lau o unanga, ia o le tala i vai whanua le ala te fitu, mai le Australia, pea maea, ia o lau polokalame o le vaili le atu pona pona, i le afo le valu, ia ona saso mai le mal tātou polokalame, mai le ala ata Australia, o le Tat Pacific Show, nai whaafiafianga, ia ona whaamae a fo ile se tātou wata tifanga lango ia ilau whale o loa o le PSL, ia tapena atu lau EFKS TV, ia mō lau mai moanga fo ile nea Afiafi wha umai fo ile o le tātou au nanga, ile nei fo iaso, aso lua sifululua le nei, o Novema lua, whaamalo lawa ngā lulua, tau tua nālo saonga le mū, pea whapeo tau whaamae a whea mga lo engore nei iaso. Ia e, o le avanoa foi mo whamanuianga, ia o aso soifua, ia e whamanui atu le aso soifua o le sunga ia timo teo te pelu. Ia mai le afio anga leo whale asi. Ia le lofa maleanga le reo le tua, o lo o maua pe lau sunga i le whawhengainga, ia le soifua malolo ina le tino o le mawhau malenganga, whawhtaitainga, whawhtaitausinga, ia o lo o maua i pe le soifua lau le leile nei vai tau. Te talo le patou polokalame le Suluaulama whamanui tele le atua le atoanga o le aso soifua, lau sunga te pelu. Ia sanga whamanuia le atua whaaoa pe ana mea alofa, ia ua le tautua ino la ngā ruenga, ia le ngata ilea o le nuu, o le itu malo, ia whapea sio tātou atu nuu i so se tafa. Manui tele le aso soifua, tele le atua ni siaso whapenei, ia ua lava mafutanga i le kalesia o ainga, ia e whapea foi, ia le nei mai tau. Ia alofa atu tātou vaenga leo le off-roader, alofa atu mo lau sunga i le whawhengainga. Manui tele lo aso soifua, whamanui foi. I lātou umanawa whamanui o lātou aso soifua i le so, ia whamanui le atua i o tau aso soifua, ma whaatele pea nisi aso si tele o lau tau soifua, ma lau tau wola. Whamanui le atua i lātou foi wa whea i tātou e whaanoanoanga, ia whaamaise, whaamawhanawhana le nganga o le atua ia tau. To manga pea i le atua, whaamoe le atua. Ia e toi au mai ale mawhanawhana ia ona o le awhia e whaanoanoanga le nei vai tau. Ia e manatu o le tātou polokalame leo le nei vai o le Afiafi, le wata pena mai le tātou sei masani, le Samoa National Lotto, ma le Hit Free, ia mō lau si le fia, pea whaapea o lena whaatau sau pepa, e te taaloa i le vaenga lea. Ia e whapeo tau whaumanga luenga le nea Afiafi, ia wailo saunga le mu, ne i toe sasi lava le whaatinonga, ia watini whaumanga luenga. Vai a whapeo watuaina nga i lungo le awala, nga i le fale, ia whatoa toa le lau ta vale, whatoa toa lau mawhau. Nei vaenga na vai fo i le ofisa ne alu a ngalo se mea, ia tupo i se whalave lave, e le o moomia e tātou le nei vai tau. Ia o ia toe whaasausau le nea Afiafi, ia aua li tia pea le nganga o le atua, ina ia maua fo i le taime e malolo ai, ia ma toe whaafo isia le ola ma le malosi, ia wata penanga o le asafou o lo mua. Le fu tātou wa ngātu le afol neiva yaso malo le ngā lulu e si o tātou o tunu. Tātou polokalame le mo le nea Afiafi, tātou toe whailoa i le taime whaapenei la so ata e ao manuia tele au whaasausaunga, le atunu pele, ia au mai le atua e tātou malo longa o le neipo, o moli atu lau to soifua ma le mātou wola, au li atu le afo le vaiaso i le aso ata e ao, e manuia tele nei Afiafi tō wha soifua. Lava Samuel of Asosong le nei tula le aso, mo of temel tato se imasanya la Samoa National 3, dona se inumera valus ful malfitu nei, balawat slowly malo, sumai e waseki no tato ma. Hafanga solo seki no tato ma, tato famnatu masani. Yava no mfena ita alo mayai masa ili mayai so lucky. Ava no mo mole straight. Tolu numero se sao.
box, tolu numero laki so se whātulangaina, front pair, lua numero se sao le pito I luma, back pair, numero se sao e lua I le pito I tua, le lucky one, numero e tasi le pito I luma, ma le combo, numero laki e tolu so se whātulangaina, e Afiafi ma le straight, Ele nau mai ana se akina tātou maa, whasau ni se peni ma se pepa e whamau ina e tātou numero laki manu ele mate. Tātou numero mo le numero valu. Our first winning number is number 8. Tato numero alona lua, ole numero 5. Our second winning number is number 4. Ole tato numero muli muli, ole numero iwa. And our third winning number is number 9. Te whafonga mai o numero laki nei, numero valu, numero 5, male numero iwa. Valu, 5, iwa. Ile nā Samoa, whaiwina nā lau se ili nei aso, tuli tau male aso atai, ama sa ili mai sau laki, tō wha so I Ska kasih suka ngafam boleh. Kibur kang. I lalo tuna full